Central Government pen keduk kelak aphan kapanong pen kipipon PMAY-G ahemso contractor atum pen kekimpi patangpi pe-et ajok ongdung kedukdet arat atum ningduk chepaklangpon rinti. Lasonsi Karbi Anglong lapen Nijang Karbi Anglong angkang malom ongdung ahavar along sorkar pen kedukdet atum aphan kapanong lor pen kipipon PMAY-G ahemso nonpu anta ning ingsamjin pen kedo longle atumsi ke-onglang. Lasonsi 24 nong Deopani constituency angkang along ta inut Kramsawok Raju Ronghang pu abangphu pen kekimpi PMAY-G ahemso ongdung kapatang ponpe alam puthot birta achatai along klangponthu. Anparta laso along contractor amen keklangpon lake Hera Rongpi, lockdown aphrang pen kekimpi pon ahemso nonpu anta patangpi pedet pusi hem ahemphu atum pen pherangke atum along nangchethandun. Lapen alanglitum pen kekimpi ahem ongdung adim ke arpong kangrai lapen ongdung adim ke anghap kave lapen aklong plaster kave lapen kekim kachongdatdun atum aphanta tangka kipipe lapen ke penang an adim ke bank passbook, ATM kapangbopi alam ta hem ahemphu atum pen nangpachinidun. Isi mangpumeme alam sorkar pen kipipon lake hem ihum patang dorklup aphansi tangka sik ponlo. Tangte pi apot pini kedukdet atum aphan patang pipedetlo? Pi apot chongthui chobai a contractor mandet? Lason thakthaksi a contractor jongsi non kedobom asorkar along dobomjilang pulote rat atum kosonsi sorkar aphan ning kachethe thek poma pusi ongdung arat atum ningje rinti. Anparta hemso kapatangtevek ahem ahemphu atum pen kaningje ateng ke ajat asai pen non sitame hem abangke nangpatangpivek nangji pusi birta achatai along sodak pen pachinidun. Japralangso pen Muhiram Teron, Public TV, Karbi Anglong. Aningkan mang dolo, ningkan kethom ningkan phli an dak dolo. Bangso hem kekim a contractor komat iklo? Hala Hira Rongpi si a contractor abang en. Ante la tangtedet aputhak kopi athesi ketang ik-edetlo nangli chinidun ikma? Tangtedet aputhak neli chinidun abang ke koson pen ne tame neli ATM ta longledetlo, anke ATM ta mo poisa ne nang ta nang ulan lockdown ta rosi puilang mati. Amat ATM ta lockdown apot nang poisa ta ulaidun po ri alam po lockdown po anke hadak poisa ta avedet ti batai ningthom dun ta, amat anke aphi abang ke latum ATM ta halatum pondet le. Amat ATM acherai det amat anke poisa le puta anke halatum si ulai bomlo anke la. Ko-an dang khoron ne, ko-an dang khoron ne, poisa abang neli 1 toka theklonglelo he. Halatum abang si chinilo anke laso anke hem, ne ta hem si tang si nangpo puma hem nangpatang thedet jale anke. Anke non ke lo, non pulo ketok anta nangpatang pedet jale. Oh, ante laso hem ke komat amen pensi long iklo? Laso amen ke dak neli hem nelitum pen neli men pensi kelong lake. Oh, amen koson ne? Mohen Terang. Oh. Ante laso hem non tangtedetlo, nangpatangji pusi ningje ma contractor pen ke? Arju, karjupo nangpatangji pupo ning vangvedet ti jalo ti. Ante nangli ahin pen non contractor aphan pilo puji ning he? Neli abang puji ning hang abang ke laso hem abang ke jate noi ta nangpatangpivek mane, kedo ta pini kedo tha ta sungkrung hoilo pen do tha ave osomar atum ta lason jalo je. Ante tangka kolaiji dolang ma avelo ma? Labang ya contractor chini ronglo. Anke nelitum abang ATM ta avedetlo, anke halatum cherai tangdetlo mati. ATM ta atum cherai tanglaplo pu neli ke chinidetlo anke. Kolai dolang avelo abang ke. Ta neli matha tengte ATM ta avelo bon, poisa ta avelo pule. Poisa avelo pu nang ko ATM ke. Laso rong amen than-ikji ma? Laso rong ke abor gaonbura amen ke ladak lo, gaonbura amen ke rong gaonbura amen abang ke Samson Ingti pu thanlo. Langtuk Ingti arong. Langtuk Ingti arong ne. Ta choi. Kekim ke nilo dak rong along si kekim atum ke ke-en lo he. Sitame jen kechodun abang ke halai Hira Rongpi pu. Contractor ke Hira Rongpi lo di. Ante laso ahem kekimji aphan sorkar pen kipi atangka an ke ulai laplo ma? Ulai laple lang, adha dolang pu sitame passbook abang nangpangbopidet ma ulai longledet lo. Oh, ante laso hem ke nangpatangpiji pusi nangtum aphan pu ma mate nangpatangpipelo pusi nangpu tekang lo? Ane nangpu ke lapu jalo he, passbook abang ripo, o apoisa abang ulai nang ke patang nang pu sitame non pu arni tame nangripipedet ason lo. Ningkan ko-an bak dolo laso hem ke? Laso hem ke 2012 ningkan si nangkele. Kimlo he. Acha, ning isi pote. 2022. 22 lo po. Laso last 2022 si kekimlo hem ke. Ante la non aphi la kimdet pen chevang ma la contractor abang? Chevangve. Chevangve dei. Ante kelong ke komat amen pen lo? Hem asor amen pen lo. Amen than ikji ma? Son Ingti. Son Ingti. Dak arong amen ke? Langtuk Ingti puta pu, Kiri Ingti puta pu, pason ni lo he arong amen ta. Ante nanglitum pen contractor aphan kopilo kipu kangtung ke? Mane nangpatang pidet asonte mesen ni pu jalo he. Musti. Nanglitum constituency chini ma? Deopani dei. Ingdeng throksi Phu Waisong aphan karcho arani kapaman pon. Lasonsi Phaikuni niphai sirkep arni Diphu Nihang Rongkethe Mali pho along ingdeng throksi Phu Waisong aphan karcho ajaime kedeng pon. Labangso amei along ke-ongdung atum lapen heloving heloving pen sitame nangchetongdun pen kardom karcho ajaimek amei along ardi chipidun rinti. Lapen bangso amei along rong asar, longri asar lapen man kedo kethe keding atum sitame chetongdun pen kardom karcho ajaimek amei along mesen me-et pen pachun pon. Tangte pherangke athengno kapachini pon alamthe pen le arju pon sinang. Hang alongri masa. Lasi pini nelitum ladak kachingrum ke neli Phu Waisong aphurkimo kachethanji aphansi nelitum kachingrumlo. Neli Phu Waisong mate neli Phu Waisong aphan nelitum pining pen ningkan throksi mahang kethek arni lo, nelitum mahang kethek arni ketalon aphansi nelitum kadokave Nihang alongri kethe keding yo nelitum dak Waisong Serong Thom me, mephu chunbang ta dolo, lapen nelitum Phu Nihang natu yo kene rong checho chingrum amei atum ta mephu chunbang lapen ari sangho atum anta dopetlo, lapen kadokave rong asar, Central Committee atum anta dopetlo, lapen sorkari gaonbura asong asong pen anta dan chetongdunlo, Central Committee puno Circle Committee pu anta dopetlo. Lasi pini kenangsot nelitum kachingvai abangke lalo, nelitum phurkimo hako pen nelitum Nihang alongri nelitum manteng kecho pen kadokave nim rokom kecho sitame neli Phu Waisong si dak kitang dipat nangthan kanglo, pen penang ajak keding laso aporom avedetlo. Athe chari chalom abang avedetlo, nim rokom kachethan abang avedetlo, amatsi nelitum penang akesung pu nangkoklo. Lasi kesung keboi pu sitame nelitum jutang jubat kadokave sitame chari chalom abang avedetlo. Lasi non nelitum abang ako ove kimi hisap pen nelitum penang an chingri chingdon thu chethan chimum ponsi nelitum neli Phu Waisong aphan abangke mahang pate pu pame nangji lapen ako alangli pen kedam akormo aphurkimo amoka chiri pame kasinang pusi nelitum chiri pusi nelitum pining pen 2018 aningkan helo nelitum neli Phu Waisong aphan pini atarik, tarik sirkep nelitum mahang kethek talonlo, nelitum la akumlin ta elo. Lasi pini nelitum ingdeng throksi mahang kethek talon pon ke kadokave nelitum Nihang alongri ning isi chingrumpet pensi nelitum keklem ponlo. Lake ladak komane aterang rong checho nangji, komane Delhi nangji, komane atimung asor nangji, komane Ejang asor nangji, komane Teron asor nangji, lapu alam nelitum chipute. Tebonsitame nelitum abangke laso ajutang thir nangkok, laso ajutang pareng nangkok. Laphansi nelitum chingrumlo, lapen non nelitum neli sitame pini neli keso sitame neli hima asar deng nangkok. Lapu ke lake neli ta kari kalilo, mane kadokave Nihang alongri laso ajutang jubat nim rokom asap sup neli tarliplo longlo, lasi laso aron kachini, ajutang kachini pu amatsi alomso pusi neliphan hima asar nangpatkoklo. Lapen neli choverdi ba neli klemverdi lapu alam kali, penap ke komane Sekari Teron ta man tahai, komane Sekari Terang ta man tahai, komane Sekari Timung ta man tahai, komane Sekari Ingti ta man tahai, labangke nelitum thang chipu athai nelitum Nihang alongri ke. Mane angthun ave dokoklo, Terang asor vek nangji pulote lake ahoklo, angthun ave pen kadokave kethe thiri. Kadokave jongsi mane chelon jot do nangklanglo pute laphan ke nelitum kepudetji thang alam ave. Lasi neli pini Hima Asar apudeng si neli ke ajuk juk neli Hima Asar apudeng ke di lapu alam kali. Lasi nelitum abang ke dak Nihang alongri ke kacheparai masi lalo. Longri asar, sorkari gaonbura, Buphong asar, rong asar atum pen anta nelitum chingri klongsi nelitum ladak abang ke Nihang alongri abang ke jutang kepathirji aphan, nim rokong kepathirji aphansi nelitum laso Vaisong Ser Hongthom ta sengponlo. Laso Vaisong Ser Hongthom ateng pensi laso ajutang jubat kadokave Buphong asar kangvai nangji, Hima asar kangvai nangji, lake nelitum parai tanglo, la Vaisong Ser Hongthom ahin pensi chingvai ponpo, komatsi thekji ma, komatsi chari thekji ma, labang ke alanglitum ahat si dolo. Lasi neli Sikari Tisso, Buphong asar kecho, che Hima asar kecho pu laso alam abang ke nelitum thang alam dak Nihang along ke klangkle, labang ke nelitum chipu athai le. Lasi neli Nihang konane ne puta Rongkhang pen nane nai klangtap pini lahai alam abang ke nelitum ke ino ma chevarve. Tapi nelitum akam, nelitum ajam, nelitum akam ni nangpo, nelitum akam chun nangpo. Tapi nelitum Nijang Karbi Anglong asor aphan nelitum som pirthe ason ta nelitum chirik damde, ke nelitum rik damde. Athe nelitum hali pu Vaisong masi nelitum kan kan daklo. Alangli si dak jutang jubat nangpathirlo, aron atang jutanglo, laso aron ateng nelitum parengpo. Lapen dak komane Habib Ingpu nangki-iji, ladak konane Chinthong Ronghang dun nangji, laso alam abang nelitum vangve. Ladak ke nelitum ke Buphong asar, Rong asar, nelitum abang ke Longri asar, Hima asar lahailo nelitum ke man teng lo, laso atengsi nelitum chobompo, klembompo. Lasi majok aphan ta nelitum amuk dak nangthedet nangdingdet pu ta nelitum pupe, ke nelitum ta bang klemlo, nelitum ta hingsa dunde, dunde dunde, lapen nelitum ke klem pidam. Ta nelitum ta la Vaisong Ser Hongthom ahin pen nelitum chingvai sar chingsai pen kadokave ning isi budi isi nelitum chelang pensi nelitum jat akam pen nelitum klemji. Lahelo pini nelitum dak ingdeng throksi Vaisong nang katalon ame nelitum achu pon pon. Pu Vaisong Ser Hongthom athirpi pon, pini Vaisong arani pu kehok pon, tiripi ame atum aphan churore un-e, athema nelitum Terang Rongchu ahokpet si nelitum Hima asar pusi kethan bom ta theklongledet. Ajoine si la Vaisong Ser Hongthom asong atiripi atum, alangtum aphan pupi, asong atum aphan churo tangke lapulo. Si non ako keso tame, ako kaprek tame, Vaisong Ser Hongthom pu Hima asar pachonang pu alangli Sikari Tisso akehai aphan pangnilo, alangsi non ako mei kibom, pente chiti, pening aningkan chiti nerkep on ita alangli along nelitum Terang Rongchu ame pen chibur, pente nelitum kar-i kangtung ason si nelitum Sikari Tisso ahem alangli along bongchin pen bongkro pen chardom charidam, alangliphan kechuro ke lapulo, nanglitum nelitum Vaisong aphurkimo klari klarbor ser ason nangbi pithek nangke panung pithek apon nanglitum aphansi nangcharcho si nelitum kevangpo. Sitame non amat ke nelitum ta Ser Hongthom kecho amat ke hala nelitum Terang asor ta hala ni langtup pulone mate abinong do tangho mancho nang lasi. Isi abang ke alangli jongsi Terang Rongchu Vaisong si Hima asar ahok pote adoi ahoi pente man kecho peng kecho pente Buphong asar, Buni asar, Hima asar pura alangli havar hapat alangli ta nangcharting asonte, angtu lapu henlo, apu lapu henlo, abak lapu henlo, akri pangdorani, ayot pangdorani. Pule buphu kecho, keng kecho. Tangri pangdong ta adam asar ahut jongsi bongchin kecho nangji, buphu kecho nangji, man lapu henlo, peng lapu henlo pote, non la Sikari Tisso akehai alangliphan ke ilitum lam kebok ke kebok ke chokchelo, ilitum lam ke kechar kecharju, lam pakengme ke pakengme, lasi ilitum ansose pini nangkarcho ponpi ke kupli lokur pho pen ilitum kecharcho long ke, ilitum ansose Terang Rongchu ame pen non pini dak media person akorte atum kevang nangkok, kevang longkok ke, la ilitum ipu Vaisong tiripi ame pen nangpathikpi, Vaisong arani pu laso mei thai nangri longkok ke media korte atum anta chardom lo, te dak atum nangri hem akam asai do-an ta nangtum chipi tok si dak ilitum Vaisong arani pu nangtum nangkarcho lo, nangtum nangtum thek apot pen pini chetong an arat ta aklim angpar netum anta alangtum aphan netum chardom lo, netum Terang Rongchu ame ta asap kaduri dokok si netum Hima asar akiki kethan kekhedet ba chokche chot nangnang lo, lasi penap netum kepakingpo, Hima asar sojong la alang Sikari Tisso ta alangli ke man kechovek kali, nelitum Waisong Sai Rongthom nangklang nangkok ke Waisong akumling kitanlo, Waisong akumling kitanlo pulote, te ladak ke Waisong Sai Rongthom choneng ke komatlo ma pusi, thek muchot, ri muchot si aku punang majon punang lo karti kurti ke, Terang Rong chu putengai dangai lo, pusi alangli Sikari Tisso amen ta pame-ikdetlo alangliphan, Hima Sar pu kakoklo, bisar ke thek, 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 pusi alangliphan, alangli ta pu nelitum karchodam ani, iti nyake ani, nanglitum aman atum ateng Terang Rong chu aman ahok la Waisong ke Hima Sar lo, Terang Rong chu veklo, alangli thanlo, ke pini ta alangli ta haki dolo, alangli ta chipu, pen nelitum Terang Rong chu veksi Hima Sar pu ta neli ta pudak un-e lang athe nelitum ke hala nelitum akorte nelitum amuti along ke kedamdelang, charjomdelang, atumu pulone, atumu pulone, adui pulone, ahoi pulone, hima pulone, nelitum ta mang kacharjomdelang abangsi neli kangton. Kardom. Pini abang nelitum ke la Waisong Sai Rongthom Amei, Nihang alongri aha angkang pen. Lasi pu Waisong aphan karcho arni, pini abang ke ingdeng throksi kechoklo. Lasi labangso nelitum keklem nangkok, kedam nangkok abang ke, non la kedamtang ningkan ko-an pen non ta Nihang ahavar lapen ke Nihang ahavar labangso kachiprek dak ajoine. Lasi kopi apot ma ba koson ma pu. Lasi nelitum la Waisong Sai Rongthom amahang pathekdet pen nelitum chetarliplo. Lasi ahok abang ke lapu Nihang ahavar anar abang ke pu Recho pu amen abang ke ave. Seta West Karbi Anglong anar abang ke Recho pu do. Lasi ahok ahak lapu nat Recho a-TV komatsi nangpajaponji ma, komatsi kethirthip kedoji ma pu ajoine si nelitum Hima Sar komat aphansi bat nangji ma pu, Hima Sar ta nelitum kadokave Terang Rong Chengcho asor ba Karbi kurpho chingvai chingsai si nelitum akhai Sikari Tisso aphansi Hima Sar batlo, lapen la batdet pen non iphrang kevangji abang ke Nihang angkang an ke abang ke la jutang jubat kadokave anta nelitum ning isi thing isi ves nelitum klempo dampo pusi nelitum mathalo, lapen badu aphan ta nelitum pinremre, badu aphan ta nelitum utapte, seta kedamtang ningkan ko-an pen lone kosonsi nangsuli bom ma. Nelitum Karbi riti niti, nelitum dak piso hang, so hang, adam asar punon, choyun, choku, choyun, chomangkan punon. Seta hala kedamtang an laso atengsi non iphrang kevangji ta thirthip pen laso ateng le klembom dambom nang pusi nelitum Nihang ahavar angkang isivet nelitum mathaponji pusi mathalo, lapen non ta klempon-ik bomlo. Lasi kadokave Karbi Anglong angkang Nihang kedo, Niyang kedo arat atum anta la nelitum la Nihang ahavar labangso asong japo keparjap Waisong Terang pu labangso nelitum karcho ba nelitum kachiki, laso ajoine pen ke badu sitame ning oi chi-oi nangne, lasi laso ateng pensi nelitum mo iphrang kevang ta isivet si dothip nangji pusi kadokave arat aphan ta neli Waisong Sai Rongthom Amei kongchunbang ahin pen neli chiningri.